ូនឈ្មោះសេកាពូបានលឺរឿងរ៉ាវល្អល្អពីក្មួយច្រើនណានេះជាហាងលក់បាយមែនទេពូខ្ញុំត្រូវមកធ្វើការនៅហាងលក់បាយណាមកចូលទៅសម្រាប់យកកម្លាំងសិនទៅគេថាយមនេះអាតាពេបនៅនោះប្រកាសជាមកទៀតហើយមើលទៅម្នាក់ថតហើយមានពេលនៃលកាដៃនោះអីសង្ស័យអាតាពេហ្នឹងណាលើកនឹងហឺយកខ្ញុំហីខ្ញុំធ្វើការហាងលក់បាយមិនខំប្រចាំពីពួកគេនាំតែខាកម្លាំងអត់ប្រយោជន៍ទេពួកយើងជាមនុស្សមិនមែនជាសត្វធាតដែលឲ្យគេលក់ដូរតាមចិត្តនោះទេពួកបងបើនិយាយរឿងជីវភាពបែបនេះមែនណាអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ខ្លាចជាអញ្ចឹងហេតុអីមកពួកបងមិនដាល់ពួកគេធ្វើបែបយ៉ាងនេះមិនចង់ធ្វើជាមេបញ្ហាហ៎ឡាញ់ឡាញ់ញ៉ាំយកញ៉ាំទៅណាឡាញ់មេនឹងពិតជាឈួតមែនអើនៅចាំអត់នៅពេលដែលឯងមកដល់ទីនេះដំបូងក៏អញ្ចឹងដែរអញ្ចឹងចូលនៅតកែមកចោះកូនកូនខ្ញុំសាក់ស្រស់ស្អាតហើយចំណាប់ចំណាប់ទៀតផងលោកថាកែបញ្ចិតបីណាក៏បានដែរនោះយកលេខ10អឺមករាមករាមកដែរមកកូនមកមកនេះមកនេះតោះយើងទៅឯងក៏ម្បាក់ចិត្តពេកឯងគេចិត្តនឹងក៏បានដែរម៉ែផ្សារទឹកស្រេចម៉ែអស់សាតាមីក្មេងទៅមកថ្មីនោះវាឲ្យម៉ែវាយវាលងរយស្មាមកចាហៀងទៅហើយចាំខ្ញុំមកជួយធ្វើសាយម៉ែក៏បានដែរម៉ែគឺប្រើពេញកលាឆាប់ជាតែកលាយើងអស់ហើយខ្ញុំមកអាចទៅទិញឲ្យម៉ែក៏បានដែរបើឯងឡៃដើរឈៀងចូលទៅលិចតកើតនោះឯងដឹងថាមានរឿងអីកើតឡើងហ៎នឹងតែម៉ែល្អ
ម៉ែណាជឿថាកូនហ្នឹងមិនធ្វើអីផ្ដេសផ្ដាសឲ្យបងប្អូនយើងរងគ្រោះទេឆាប់ត្រឡប់មកវិញចាណាម៉ែមិនដឹងពីកន្លែងផ្លែតមិនសួរលោកពូលោកពូត្រូវជួយខ្ញុំគួរចុះសិនមកក្មួយពូមានការអីខ្ញុំចង់ប្តឹងផាត់អញ្ចឹងទៅក្រនបើបន្តិចតែមួយថ្ងៃពីរទៀតណាស្នាមជាប់វាបាត់ហើយហើយពេលនោះកូនអាចទទួលភ្ញៀវបានណាសេកានេះជាកន្លែងផ្ដល់សេវាកូនណាត្រូវតែធ្វើឲ្យភ្ញៀវសប្បាយចិត្តស្ដាប់បានណាផាត់ខ្លួនអញម្ដាយរបស់នាងបានបញ្ជូននាងមកទីក្រុងភ្នំពេញដើម្បីធ្វើជាអ្នកបម្រើក្នុងហាងបាយតែគេត្រូវគេបោកប្រាស់ឥឡូវនេះបើប៉ូលីសមិនមានវិធានការណាមួយដើម្បីជួយនាងឲ្យទាន់ពេលវេលាទេខ្ញុំបារម្ភខ្លាចក្រែងគេលក់សេកាបន្តទៅឲ្យម៉ួយដើម្បីបម្រើផ្លូវភេទក្នុងពេលឆាប់ៗនេះហ៎ទាំងអស់នេះដែលក្មួយតកាប្តឹងប៉ុណ្ណឹងគ្រប់ហើយពូពូយើងភាច្រើនណាត្រូវគេបោកតើក្លាក់ខ្លួននៅបែបនេះតែបនជាធិបតនៃជីវិតលបនេះមានតែវិរៈសតវត្សមកម៉េះពុំមានកូនស្រីអត់ហើយមានកូនស្រីពូអាយុម៉ាណៃ14ឆ្នាំអាយុហ៎សកលគ្នាជាវិស្វករដែរពួកយើងជាកូនស្រីឬក៏បងប្អូនស្រីរបស់អ្នកណាម្នាក់ដូចតែគ្នានឹងអើយពូមិនហ៊ានសន្យាទេចាំមើលមើលពូអាចធ្វើអីបានខ្លះដើម្បីជួយក្មួយសាអរគុណទៅពូរៀបលាសិនណាយូមែខ្ញុំរវល់តែមួយនេះព្រោះវាល្អណាអាចឹងបានហើយរត់ឲ្យតិចមកប៉ាយាយម៉ាយទៅជួយលក់ដូរនៅហាងពូម៉ាយម៉ាណាប៉ាពូម៉ាក់មួយណាកូនចិនដែរប៉ាហួយហាងរបៀបមិនដែរហាងមួយនៅកាច់ឆុងប៉ហ៎វាមិនជាបីកដែរណីទេមិនអីទេអញ្ចឹងកូនត្រូវប្រយ័ត្នប្រយែងខ្លួនហើយកុំសូវរាក់ទាក់ជាមួយភ្ញៀវពេកមិនស្ដាប់បានទេកូនចាអរគុណប៉ាសុខសាន្តសេចក្តីប្រកាសកំណត់តំបន់វិនិច្ឆ័យចំនួន5ភូមិបងថាអញមានអារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចហើយបងពិតជាចង់ជួយអញខ្ញុំចង់គេមួយណាស់ខ្ញុំចង់រក្សាខ្លួនទៅ3ថ្ងៃរៀបការបងយល់នៅតែនោះគឺក៏យ៉ាងម៉េចហ្នឹងបានតែគេក៏ថាជារឿងធម្មតាក្នុងការលើដោះក្មេងស្រីដែលចំណេញរឿងកូនចឹងបងអត់ដឹងទេ
Xây liếp mình mới xây liếp á nhỉ. Xây liếp mấy con câu mà đây lớn chắc không? Ba cũng có nghe mấy bố mẹ bao nhau mày. Xây liếp không ta. Xây liếp Hồ bé ba. Xây liếp tụi lọc bà bố nhớ không? Xây liếp Xây liếp không ta. Xây liếp tụi lọc bà bố nhớ không? Xây liếp bọn na bọn nên thôi ca phải phải chăng ca chuối đông lúc tiết đấy bọn na score lại như thế ba hạt nhom score tái nhom bọn đăng thà cái chuối đông mình xài nơi từ lúc tiết vụ game đã sắp sai bị ca bật thế tái bộ dương thừa cam hiệp lươn tích bàn thế đam bay chuối không mình xài ở dụ đó 4 năm nữa bà con đây dân chăng á con xài ấy ở dụ score đang đai mình thế ba của sáu xài này để pro hoàng cao trong chụp này rồi đam bay bán mình xài tại bọn cục bông phía dưới một gặp viên hơi mình chắc nè. Dưới cục bông thuốc ca thằng xong khang. Cứ cà phía khá mê xây xây ở rút bị ca chuồn đầu. Nâng đặt thuốc toàn phố mà nó đã kênh ra vành phụ kê. Khi nhóm nâng tên dây chùm bây lộ ở đám sân này. Nâng thân lạ lơ rồi bỏ anh. Rút khi nhóm tra ca xây anh chui thuốc ca nghe ní. Pa. Ai chứ sân đài ngót. Thứ bố đi chứa. Nhưng mà ai thưa bố đi chứa là hốt bán nè. Bà tỏi tam năm tư. Ai mệt nắng. Mình hưởng ai à? Bông nên thật kê chọn làm như này ai. Rồi môn như ai đừng tăng khăn á. Còn bốc bông cá tăng chờ xa. Bốn á. Cô dưỡng bà này ca mọi ai. Lươn phó nè. Ní chỉ lươn cái đây phải nhạc. Cô dưỡng ở đằng đây thà, dạng hỏi nát của mình không mà toàn cụ của dụng mình đẹp bọn hồ rừng này đây. Chẳng bóng trong bên này thà, mình ở đây để chân xe anh tiết bẹp bọn hồ này đây. Bóng trong đằng cụp dạng, để bẹp bọn chùm mùi rừng đi. Đôi chỉ nơi tin nụ mình không xây bằng mạng, bốc lực bằng mạng, hai bức tên nụ ách mình trọ chanh chô bằng mạng chạy đàm. Bốn ná, mình chỉ đã trở sơ bìa vầy khá hai nớ. Mình thơ bóng, cho chừng này, ta cái chỉ là kê vinh thức bóng. Bữa tam khi kính kê bà hai chỉ nẹ mình làm nai cho hai mà tớ nữa. Tôi là anh chị nè na cả đó thì còn mất sự khăn. Rồi ca chuông đô mà nung nâng ca kênh bảo anh phải phết cứ khó chụp bạp. Lỡ hả anh chẳng? Công bà rộng. Bộ dưỡng bàn tật tua ca con trô bị thả lưu bằng phót. Hãy lấy 300 thả. Bộ lúc tầng pi còn để ai sẵn kết nâng sẵn. Tại màn ai bằng có bắt đầu khá tê. Hãy cầm xuống xung nuôi chọm chọm pi. Sẵn đạp bán hay luôn? Bảo phôn khá nhộm đằng thả tập trẻ hấp bón. Pháp có đọc một chút khá nhộm. Ở ai hay ấy? Khá nhộm đang tật thua ca nghe sử ba sẵn cung cách to thật tiệt. Sầm nàng lõ ná. Bà bông trơn nơi chỉ mới nhiều đồng bố á. Chất mà tật. Qua cuối khá chá. Rô bê đầy bà bông cột trên tức hai đó. Có tăng tải kê rô kê mình sẽ thầm mây con đi. Thì chứa. Chứa. Ôi ai chư mấy này? Nhưng mà trăng ấy. Ra chị bị xì xấy khâu hai mà tớ. Ai về được đôi đam vinh. Ai chạy rô xì bên. Giờ có chùm này lơi lơ về chờ ná. Hay đâu nhầm nhầm thầy tiết. Tớ cho tôi cái chó.
lâu tất cả anh chơi chơi con con khi nhóm mất sạch stress à tầng o lộc bình chất mười na gặp bạn đây o niềng nuốt tập tại máu thắm mày lộc mơ mới à thế chúng ta cao mới đúng o bạc ra mình đây mà con mắt mình đây mà con lâu tất cả trong dịp này một men bạc ra chỉ stress à quá chứ tết tết cho lâu tất cả bình chất mười na đây vô mà nẹ nóng chăng ơ ôi Linda hả muốn đi con bà phụ kia đang sẵn nhóm trên nẹ đây ca phụ kia đang sẵn lại nhau ơi phụ kia ông ấy đang hướng ấy thế môi thầy chui phụ môi thầy sao nhìn ngô phụ bà này nhưng mà chê riêng xô phụ nó sẽ hay ai thơ ca nắng vô hả ồ, bà hai chị biết vị trí nào mà bóng? Ồ, chẳng hả? Nó khang khẽ ông ấy. Bóng đôi chị ở miền khơi không anh sẽ bay buồn đọc sao? Bố kê cứ chị tìm nên cầm mong. Cái tốt bố kê nó gần cao ấy ạ. Mấy chú ngoài tay cao mà nãy tay cầm đỏ ở ráo mấy. Tê, tại bóng cực thà chụp bài bóng bà hai chị quật chẳng hả mà tới. Ồ, chẳng hả? Chẳng ngoài cửa xạ xưa quật lắm á. Ừ. Lọ nè, khu mùi, bàn chui bù chờ nè nè. Lẽ hướng này chỉ ca sử mặt là viên dưỡng thẳng bì nhẹ ba này. Tại không môi thời thư mà đang lưu tựa vây thẳng ốc. Bê đai bà lìm cho mà bằng gặp nơi cả lãnh đi. Chà. Ô, à con. Còn mà rõm, vì em biết hướng ấy ấy. Anh ta, nhưng mà anh ta sẽ không được mong chẳng. Nơi bà tế Campuchia, ca tinh đường lộn nụ, đang bay bằng ra phê phết, rưu đang bay cô bằng non nà môi cứ chế bắt ổng rạch. Nhi chia bộ phết bắt ổng rạch đó thôn thô một phút đã bằng tiếp bằng thao đồng lây mà nụ. Nhưng thưa ơi bắt bóng sức rộ bỏ phụ kê đang bay từ tuôn bàn phó trầm nền. Tùng vớ bếp ni, mình trái ăn bọt cho bắp Campuchia, mình trái bỏ người gần tay, nâng ọt ọt chế đại khát. Chân đông cổ đòi ổng bơ chú ý đồ, mình men chế chân là mơ tê. Tôi từ vinh, phụ kê cứ chia bộ cô đại mình sức từ tuôn nở dứt thịt thô, nâng ca cổ rốc, prôm tiền sức, nâng ca xâm rạch, phi ả nà cốt rộ bỏ luôn. Bởi khuyên ca lòng yên nâng rớt ảnh. Phụ kê xong từ tuôn ban nơi sạch đầy trọc bỏ này, phi phụ dường. Nhóm xôm lưu tức chất, đòi tiết nê cả chôn tiền lai, đại ban tiết xa na vi tựa ô ni. Chô rùm bỏ dứt bỏ chăng nâng ổng bơ chú ý đồ mô nô. Bà nẹ chia bộ lý, xôm rồi căn chốt, nơi ca ăn ở quốc bạp chia mù lọt hán. Nâng thuê giữa ca mập hiếp, đã bay cun bỏ dọc bỏ tế chiến. Bà nẹ chia bộ cơ lực, xong cùng một cách, xôm chia riêng ở ốc bí xa mặt tập hiếp. Đã bay xa anh dô, nâng cơm trò chân nông cổ, đòi ổng bơ chú ý đồ. Bộ rốt khả mai cổ rút, mên tu nửa tí khả nông ca bỏ dứt bỏ chăng nâng ổng bơ chú ý đồ mô nô. Chô rùm khả nê lúc bỏng bắt tiết xa phiếp ni, rôm trang thể nê thà. Chúng đã có bất bất lòng mơ, đừng trâu tay tổ tuôn tam phơi chấp bằng.